Morisien, Morisienn, bonzour ankor enn fwa. Mo trwaziem video ki mo pe fer. Zordi, mo ti anvi koz lor CSG avek pansion vieyes, kouma pe anpes dimoun ar sa, sirtou nou bann vie dimoun, enn mank de respe. Me selman, telman ena bann kestion dan laktialite, mo pou fer sa enn lot fwa. Dayer, ena gran, gran zafer pe pase dan Moris. Mo pa dan Moris la, mo pe swiv sa, mo pe gagn bann ti sa, komie mo pe kapav, mo pe swiv. Mo an konze deor. Aktialite an politik an ebulision. Komie dimoun pe demisione depi dan PMSD. Me zordi mo pou koz lor seki pe pase dan parlman. Yer, aparaman, mo trouve ki inn expilse boukou dimoun, parmi Joanna Bérenger. E seki mo'nn konpran par enn ti video ki li'nn fer enn ti sa, ki li ti pe al poz kestion lor Silver Bank. Bon, li kler ki zot pa le reponn lor Silver Bank. Bizin enn gran, gran skandal ladan, ena, mo pou koz lor la pli tar. Ok? Tou sa bann size la, mo'nn fini prepare, me nou va koz lor la pli tar. Me selman seki nou bizin konpran zordi, ki lapopilasion bizin konpran, sirtou bann MSM, hein, bann azan MSM osi bizin konpran. Fode pa ki zot panse kan zot finn eli, zot pa bizin rann kont personn. Nou dan enn demokrasi parlmanter. Dan tou demokrasi, ki li enn pei kot ena enn rezim prezidansiel, kouma Lamerik, kouma Lafrans, oubien enn pei ki ena enn rezim premie ministeryel, kouma kot nou, kouma Langleter, Lenn, li devwar bann gouvernman reponn dan zot Lasanble, dan zot Sena, partou. Parski enn parlman oubien enn lasanble, se kwa? Se reprezantasion lepep. Ou vot dimoun pou al laba. Tou sa bann dimoun ki siez dan parlman la, se finn eli par ou sa. Me selman, ena enn lekip ki gagn mazorite, li form gouvernman, seki pa gagn mazorite, form lopozision. Selman zot tou finn eli. Donk, se enn devwar de bann seki gagn mazorite, reponn kestion bann seki pe fer form lopozision, parski bann la osi zot reprezantan lepep. Fode pa nou ena sa mantalite, kouma Premie Minis souvan finn dir, mo pena pou reponn zot, mwa, mo pou reponn lepep. Ofet, lepep osi zame li pa reponn. Nou tou kone, zafer Angus Road, zafer Kistnen, ena ankor enn ta skandal finn ena, ki zame pa finn gagn okenn repons lor la. Ni dan parlman, ni andeor parlman. Zafer serf, pe fer fet pandan Covid akot dan Gran Basin. Pa finn reponn zame tousala. Tou kalite pretex finn servi, ki popilasion pa kone ki zot pe fer deryer lerido. E kan zot pa le reponn, sa zot bizin kone swa se bann manze bwar, bann ka de koripsion, bann abi, se zis bann zafer koumsa ki pe la. Kan ou pa le reponn, kifer ou pa le reponn? Ki ou ena pou kasiet koumsa? Dan zafer Silver Bank, mo'nn dir ou, mo pou vinn lor la pli tar. Me selman mo pe fer bann dimoun konpran ki dan enn demokrasi parlmanter, lepep bizin kone ki pe pase. Ou pa kapav nek vinn lor enn pretex, ou kasiet, pa pou reponn, pa pou reponn, oubien lerla ki ou fer, kan enn kestion anbarasan vini, ou fer sinema pou expilse sa dimoun ki pe poz kestion. Seki mo'nn konpran yer, ki pa ti ena okenn rezon pou expilse Mamzel Joanna. Pa paret ti ena okenn rezon. Malgre tou, zot finn expilse li. Si mo konpran, li pa ti ena nanye pou li prezant exkiz, la osi zot pe dir li prezant exkiz. Tou sa li inakseptab sa. Alor, lepep bizin poz lakestion, ki zot ena pou kasiet koumsa lor Silver Bank? Ki zot ena pou kasiet koumsa lor Angus Road? Ki zot ena pou kasiet koumsa lor zafer Kistnen? Ki zot ena pou kasiet koumsa lor, kouma apele, lor fet ki ti fer pou serf? Enn ta ankor la, mo pena tou mo bann dosie ar mwa, mo pa pe rapel. Lor zafer terin Moka ki ti donn bann sosiete tamoul. Ou rapel? Misie Obeegadoo, gran doner de leson ki koz bel bel angle, relatively covid free. Mo pa konpran kot li al aprann sa term la, ki ou relatively covid free, swa ou pena covid, swa ou ena covid. Right, ale, right. Kan li vinn dan parlman, li pe koz tou kalite sa, li rod montre so talan dan koz angle, angle shakespearien. pou finalman li pa reponn ditou, li zwe sove, kasiet informasion. Lepep bizin konpran zafer. Kan enn gouvernman kasiet informasion, se ki ena enn problem ladan. Se ki ena enn zafer damning pou zot, anbarasan pou zot. Savedir ki zot finn fane. Ki zot fane, zot pa pou kapav les popilasion konn laverite. E seki pe pase dan parlman depi 2014, finn enn skandal BAI. Mo pa enn fan Dawood Rawat sa la mwa, hein, les mo dir, li kamarad Navin Ramgoolam, mwa, mo pena nanye pou fer avek li, mwa. Dayer, mo pa kontan sa zafer. Mem alepok, ti ena labank, kouma ti apele, Delphis Bank, lepok Sir Anerood Jugnauth, kot ti pe fer larzan, gouvernman met so kas dan sa labank la. Travay Sik ti fer parey, ti met kas dan, kouma apele, Bramer Bank. Tousala donn sa bann larzan la, larzan lepep pou zot kapav tenir. Sinon, sa bann labank la kapav pa ti pou existe. Aster la, se parey pou Silver Bank, malgre tou skandal finn ena lor la. Zot finn kontigne les nou larzan laba. Se nou larzan sa, hein, ou bizin konpran sa. Dayer, mwa, kan mo vinn Premie Minis, pou arete sa zafer gard larzan Leta dan tou kalite labank la. Sa pou arete sa. Donk sa, ou bizin konpran ki si zot pe fer sa, parski zot ena kiksoz pou kasiet. Ena enn gran skandal, nou pou vinn lor la an detay. Ena boukou gran skandal finn pase ki lepep pa pe konn laverite. Swa zot dir ou ki sa lapolis pa kapav reponn, li ridikil. Dan okenn pei pa fer koumsa. Langleter, kot ki nou sistem parlmanter, li kalke lor sistem Westminsterien, laba osi pena sa. Ki ou pa reponn, ki enn zafer lapolis pe fer ankete, pa manti sa, pa dir pa bizin reponn, ou kapav reponn. Nek ou bizin kone ki bizin dir, ki pa bizin dir, me bizin reponn, ou bizin kone kot kes la inn arive, ki pe fer, ki pa pe fer, sa bizin kone sa. Mem enn kes dan l'ICAC. Sa, l'ICAC, li la, aster li pe vinn SCC. Sa inn kree pou defann bann seki pe fane dan gouvernman. Pena dout lor la, nou tou kone li kler sa. Me pa kapav kan poz kestion lor la, pa vinn reponn dan parlman. Se enn mank de respe total pou lapopilasion. Pou bann dimoun ki vot bann la osi, sa 33 poursan, 30, se pa 32 poursan dimoun, komie, anfin, avek tou sa bann trikaz la, ki vot MSM la. Bann la osi ena enn drwa de reponn, bann la osi bizin kone ki pe pase. Pa tou ladan ki aksepte seki gouvernman pe fer la, akoz zot vot gouvernman, hein. Me zot bizin kone ki gouvernman la pe fer. Ou pa kapav otan ou kasiet informasion, sa kantite kestion reste san repons la. Lalis, mo espere bann zournal pou remet sa, sa wikenn la, mo espere bann la remet sa bann lalis bann kestion la. Enn tan mo kone Premie Minis ti antet de lis, donk pa reponn kestion. Me li pa posib. Li pa posib. Mintnan, si sa gouvernman la pa maler real gagn eleksion, me zame nou pa pou konn nanye dan bann skandal la. Konbien miliar e de miliar larzan lepep finn anglouti dan sa bann skandal la. E sa finn al dan pos, bann pos MSM. Boukou labank finn ena skandal. Labank Deta, anfin, pena boukou labank Deta. State Bank, MauBank, par miliar finn perdi. Ou bizin konpran sa. Par miliar, zot finn donn loan bann pros di rezim ki pa Morisien. Ou'nn tande sa donn enn dimoun loan par miliar san garanti? Ou pou bizin 200, 300 mil roupi pou dir ou met tel zafer garanti, met tel zafer garanti. Ou, mo pe koz ar bann azan MSM mem la, ar bann dimoun ki pros, ki pa pros selman, me dizon bann seki partizan di MSM. Ou pou kapav gagn loan koumsa mem? Amwin si enn gran azan, kouma ena boukou azan osi, pe bien zwir. Enpe tou parti selman finalman, pa zis MSM, malerezman. Ki zot pe, kouma dir, kouma apel sa, zot pe pran loan san garanti, apre zame pa peye. Me dan sa bann ka la, se par miliar ki zot finn pran. Par miliar finn pran e pa finn peye. Finalman, 2, 3 miliar, mo krwar State Bank, MauBank osi, kas la kot inn ale, ou bizin fini konpran. Pa tou kas la sa dimoun la inn pran. Enn parti kas la inn bizin partaze. Pou kapav pa fer nanye, pena okenn aksion, pa fini ena nanye lor la. La, sipozeman, ena kes lakour, tousala. Labank, mo krwar, hein, mo krwar, hein, mo bizin reget sa. Me enn labank kouma State Bank finn fer ti 2, 3 miliar. Zis parski finn donn enn loan enn dimoun san okenn garanti. E pa pou konn nanye zame lor la. Poz kestion la, sa, zot dir non, State Bank lor, inn liste, enn konpagni liste, nou pa kapav donn ransegnman, konfidansiel sa. Selman kan ena pou donn ransegnman lor lopozision, Li fer so bann dimoun poz kestion la. La pena nanye la, rapel lor Juman, aparaman ti ena enn kestion lor Navin Ramgoolam, mo pa kone ki'nn arive, mo pa'nn gagn letan swiv sa. Lerla tou detay pou done la. Lerla pena, kouma dir, sekre deta, pena sekre, sipa labank, lapolis pe fer lanket, pa kapav donn repons, pa kapav. Lerla pena tousala. Me li degoutan, li degelas ki enn gouvernman, bann politisien kapav azir. Bon, nanye pena dout, bon, tou dimoun kone sa. Parti pli koronpi ki ena dan sa pei la, se le MSM. Sa pena dout. Depi toultan, li dir koumsa. Me depi 2014, be, la, gouvernman pli koronpi ki nou'nn gagne. Right? Nou tou dakor lor la. Bann partizan MSM la mem dakor, hein, pa dir zot pa kone, zot mem zot dakor lor la. Ki sa enn gouvernman pli koronpi ki nou finn gagne. Nou pou kontigne koumsa? Mwa, tousala nou pou sanze si nou resi pran pouvwar. Si mo vinn Premie Minis, pou ena bann lalwa. Malerezman, nou bizin sanz lalwa. Boukou lalwa bizin sanze. Kifer? Mwa, mo pe dir ou, mwa, bann lalwa pa tro move dan pei, me pou bizin sanze parski bann dimoun ki o pouvwar aktielman depi 2014, zot pe fer fi de tou bann lalwa, tou bann konvansion ki ena. Donk, pou bizin ena bann lalwa spesifik. Kouma mwa, mo panse nou bizin met enn lalwa. Sa, okenn parti pa pou rod met li sa, hein. Parski tou parti pou fer ena kestion, zot pa rod poze. Nou bizin met enn lalwa, si enn minis pa poz kestion, bizin ena aksion kont li. Pa reponn kestion, sorry. Bizin ena aksion kont li. Deziem zafer, lor PNQ oubien lor bann PQ, kan ena enn PNQ, si nou met 30 minit, sa 30 minit la, se pou lopozision. Bizin tir tou bann letan ki minis pe pran pou reponn kestion ladan. Ou konpran la? Si minis inn pran 15 minit pou reponn kestion, apre li reponn enn deziem kestion, li pran 10 minit. Tousala bizin retire sa. Setadir sa net letan ki lopozision ena poz kestion, li bizin 30 minit pou li poz so kestion. E lerla mo garanti ou, sa minis la pou fer enn manier, li pa tann tarde lerla. Ou'nn gete bann PNQ. Kan pe poz kestion, pe rakont tou kalite zistwar, pena nanye pou fer avek sa. Bann PQ osi parey. Ase lor PQ. Mwa, kan mo vinn Premie Minis, tou PQ, tou bann kestion parlmanter pou bizin reponn. Donk, parlman, si bizin sieze 2 zour, li pou sieze. Koumanse par so PNQ, li ale ziska swar, kontigne le landime matin, ziska tou kestion fini reponn. E sa fer, pou bizin met dan lalwa osi ki Speaker pa kapav nek expilse dimoun koumsa, pou enn wi, pou enn non. Hein, nek misie Obeegadoo vini propoze, sa propoze, misie Obeegadoo segonde, kouma apel, Jugnauth propoze, Obeegadoo segonde, sispann enn dimoun pou kas sink seans. La pe fer sa expre la, parski eleksion pou vini, right? Si eleksion pe vini, mo panse eleksion pe vini, ena pe dir eleksion pou novam, mo pa kone. Kifer Bérenger, zot pa pou gagn letan rant dan parlman la, inn sispann zot, ou trouve fini sispann. Zot pa pou gagn letan poz okenn kestion, inn fini disoud parlman. Li pa posib sa. Sa pa gagn drwa sispann dimoun koumsa. Nou, nou pou met dan konstitision, li kapav, si li pe misbehave, bizin bien kler ki apel misbehavior dan parlman, li sispann li zis pou enn seans. E sa osi, si li ena enn kestion dan sa seans, sesion parlman la, bizin les li poz so kestion, lerla li sispann. Nou pa kapav nek sispann enn dimoun, so bann kestion pa pe reponn. E sa avek kestion an ekri la, pe reponn bann kestion an ekri la, sa osi bizin enn dele, dizon, enn semenn. Si sa, ena enn kestion pou sa parlman la mardi. Avan lot mardi, kestion la bizin fini fayle dan bibliotek Lasanble. Oblize, sa nou pou met sa dan lalwa. E nou pou osi met dan lalwa ki kan pe fer enn lanket polisier, bizin gagn drwa reponn. Kan enn kes lakour, bizin gagn drwa reponn san ki al dan le detay. Pa nek kasiet devan sub judice. Langleter inn sanze tousala, dimoun ki swiv fer lalwa, inpe kone sa. Ou gagn drwa reponn. Me selman, wi, ou pa kapav fer komanter ki sa pou gagne, ki sa pa pou gagne, ena bann zafer profonder, ou pa kapav rant ladan. Nou pou bizin fer boukou amannman lalwa lakoz bann dimoun barbar kouma MSM pran pouvwar, zot pou fer boukou abi. Zot pe deza fer li, e zot pou kontigne fer li, zot pran pouvwar. E si zot repran pouvwar, boukou dimoun bizin kit pei, sove ale. Me selman nou pou bizin fer de sort ki prosin parlman kan vini, mo espere sa bann parti ki la, zot vini avek enn bann promes ki zot pou tenir, ki pou fer bann amannman kot pou bizin reponn tou bann kestion, pou bizin revwar le Standing Order du Parlement, revwar pouvwar Speaker, revwar pouvwar Lakour Siprem lor bann zafer politik ki pe pase. Pou mwa, si Speaker pe sispann enn dimoun, dimoun la, depite la anvi fer lapel Lakour Siprem, sa kes la bizin fini antandi dan 48 er, bizin fini ena so verdik tou. Pa kapav tarde plis ki sa. E kapav fer sa. Si enn Speaker inn sispann enn dimoun, li pa bizin enn mwa pou li al reponn dan parlman. Lelandime, li kapav reponn kifer linn sispann, servi tou so bann argiman legal kifer linn sispann li. Nou pa bizin enn mwa. Li parey kouma pou bann petision elektoral, kan pe konteste eleksion. Dan 3 mwa, bizin fini sa. Sa dimoun ki pe fer petision, pe konteste eleksion la, li bizin prepar so dosie. E seki pe vinn defann, savedir, kouma apel sa, Electoral Supervisory Commission e tou. Bann la osi bizin pre. Nou pa kapav zwe sinema apre 4, 5 an, pe gagn verdik. Donk, pou le bien de la demokrasi dan le pei, nou pou bizin fer boukou amandman. Parski nou pa kone kan, ankor enn fwa, trouv bann barbar repran pouvwar dan sa pei la. Pou azordi, se tou. Lot kout, mo pou espere, mo resi koz ar ou lor CSG avek pansion, kouma pe exploit nou bann vie dimoun, mo pou koz ar ou lor la. Donk, mersi boukou e a biento.